Tvöl. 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 Grænmeti. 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 Húð. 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 Vöðva. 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 Hugsa. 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 Háls. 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 Nota. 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 Illa. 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 Þykkt. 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 Veiði. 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 Tvöl. Tvöl. Grænmeti. Grænmeti. Húð. Húð. Vöðva. Vöðva. Hugsa. Hugsa. Háls. Háls. Nota. Nota. Illa. Illa. Þykkt. Þykkt. Veiði. Veiði. Íþróttir. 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 Strönd. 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 Munni. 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 Sulta. Sulta. Sulta.
Sulta. Kaldur. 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 Dapur. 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 Önd. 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 Benda. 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 Maga. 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 Örlög. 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 Íþróttir. Íþróttir. Strönd. Strönd. Munni. Munni. Sulta. Sulta. Kaldur. Kaldur. Dapur. Dapur. Önd. Önd. Benda. Benda. Maga. Maga. Örlög. Örlög. Sofa. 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 Elskan. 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 Bros. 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 Armur. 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 Örn. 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 Klukka. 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 Læknir. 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 Fótur. Fótur.
Fótur. Fótur. Binda. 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 Sætur. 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 Sofa. Sofa. Elskan. Elskan. Bros. Bros. Armur. Armur. Örn. Örn. Klukka. Klukka. Læknir. Læknir. Fótur. Fótur. Binda. Binda. Sætur. Sætur. Tá. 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 Skilaboð. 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 Mjög. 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 Halda. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Þunnt. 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 Út. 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 Skref. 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 Vatn. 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 Morgunmat. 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 Tá. Tá. Skilaboð. Skilaboð. Mjög.
Mjög. Halda. Halda. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Þunnt. Þunnt. Út. Út. Skref. Skref. Vatn. Vatn. Morgunmat. Morgunmat. Höfrungur. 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 Blár. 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 Njóta. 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 Brjósti. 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 Íta. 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 Öga. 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 Litur. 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 Teikna. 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 Vinnur. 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 Slæmt. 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 Höfrungur. Höfrungur. Blár. Blár. Njóta. Njóta. Brjósti. Brjósti. Íta. Íta. Öga. Öga. Litur. Litur. Teikna. Teikna. Vinnur. Vinnur. Slæmt. Slæmt.
Para. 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 Skófur. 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 Atkvæði. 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 Eftir. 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 Blæs. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fingur. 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 Hreint. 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 Verður. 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 Líkami. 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 Bara. Bara. Skófur. Skófur. Atkvæði. Atkvæði. Eftir. Eftir. Blæs. Blæs. Líta út. Líta út. Fingur. Fingur. Hreint. Hreint. Verður. Verður. Líkami. Líkami. Kalt. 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 Áhyggjur. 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 Glóm. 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 Kennari. Kennari. Kennari.
Kennari. Skera. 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 Leva. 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 Áður. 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 Hundur. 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 Sitja. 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 Fluga. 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 Kallt. Kallt. Áhyggjur. Áhyggjur. Glóm. Glóm. Kennari. Kennari. Skera. Skera. Lifa. Lifa. Áður. Áður. Hundur. Hundur. Sitja. Sitja. Fluga. Fluga. Spyrja. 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 Hratt. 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 Kvenkins. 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 Gefa. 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 Neðst. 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 Dýrst. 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 Säga. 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 Brut. Brut.
Brut. Brut. Athuga. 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 Klæðast. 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 Spyrja. Spyrja. Hratt. Hratt. Kvenkyns. Kvenkyns. Gefa. Gefa. Neðst. Neðst. Dýrst. Dýrst. Segja. Segja. Brútt. Brútt. Athuga. Athuga. Klæðast. Klæðast. Saman. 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 Reiðhjól. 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 Silfur. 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 Máltíð. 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 Skjaldbaka. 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 Stolt. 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 Auðvelt. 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 Stjóri. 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 Tannlæknir. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Saman. Saman. Reiðhjól. Reiðhjól. Silfur.
Silver. Máltíð. Máltíð. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Stolt. Stolt. Auðvelt. Auðvelt. Stjóri. Stjóri. Tannlæknir. Tannlæknir. Einsog. Einsog. Frænka. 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 Fátækur. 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 Tilstaðar. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Fyrirgefðu. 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 Þvo. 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 Íkring. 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 Strokleður. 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 Selja. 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 Reiður. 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 Frænka. Frænka. Fátækur. Fátækur. Tilstaðar. Tilstaðar. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Þvo. Þvo. Íkring. Íkring. Strokleður. Strokleður. Selja. Selja. Reiður. Reiður.
Viltur. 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 Von. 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 Talus. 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 Klára. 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 Öxl. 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 Hætt. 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 Tönn. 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 Gera. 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 Kvöldmatur. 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 Deyja. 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 Viltur. Viltur. Von. Von. Dalur. Dalur. Klára. Klára. Öxl. Öxl. Hætt. Hætt. Tönn. Tönn. Gera. Gera. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Deyja. Deyja. Aftur. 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 Mikið. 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 Hringja. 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 Reina. Reina. Reina.
Reina. Chiera. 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 Scriva. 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 Schiaire. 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 Hjálp. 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 Sykur. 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 Snákur. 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 Aftur. Aftur. Mikið. Mikið. Hringja. Hringja. Reyna. Reyna. Keyra. Keyra. Skrifa. Skrifa. Skæri. Skæri. Hjálp. Hjálp. Sykur. Sykur. Snákur. Snákur. Sjá. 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 Með. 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 Afsökun. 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 Nautakjöt. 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 Etja. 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 Lágt. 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 Óhreint. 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 Skál. Skál.
Skál. Skál. Segðu. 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 Olboa. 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 Sjá. Sjá. Með. Með. Afsökun. Afsökun. Nautakjöt. Nautakjöt. Etja. Etja. Lágt. Lágt. Óhreint. Óhreint. Skál. Skál. Segðu. Segðu. Olboa. Olboa. Gráta. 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 Busta. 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 Lána. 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 Hákarl. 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 Hringur. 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 Ljón. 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 Skáldsaga. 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 Vaxa. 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 Erfitt. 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 Hönd. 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 Gráta. Gráta. Busta. Busta. Lána.
Lána. Hákarl. Hákarl. Hringur. Hringur. Ljón. Ljón. Skáldsaga. Skáldsaga. Vaxa. Vaxa. Erfitt. Erfitt. Hönd. Hönd. Fá. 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 Geitur. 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 Áætlun. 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 Þyrstur. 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 Þurrt. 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 Sokkar. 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 Biðja. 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 Mynd. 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 Glíantur. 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 Fá. Fá. Geitur. Geitur. Áætlun. Áætlun. Þyrstur. Þyrstur. Þurrt. Þurrt. Sokkar. Sokkar. Biðja. Biðja. Gegn. Mynd. Mynd. Glíantur. Glíantur.
hoppa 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 hava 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 nef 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 äpple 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 umferð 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 lítill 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 minni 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 fylgja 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 Hjúkrunarfræðingur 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 Stutt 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 hoppa hoppa hava hava nef nef äpple äpple umferð umferð lítill lítill minni minni fylgja fylgja Hjúkrunarfræðingur Hjúkrunarfræðingur Stutt Stutt Par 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 blóð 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 fein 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 Ungur. Ungur. Ungur.
Ungur. Fljótur. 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 Hlaupa. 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 Safna. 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 Koma. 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 Synda. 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 Gult. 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 Par. Par. Blóð. Blóð. Fein. Fein. Ungur. Ungur. Fljótur. Fljótur. Hlaupa. Hlaupa. Safna. Safna. Koma. Koma. Synda. Synda. Gult. Gult. Standa. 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 Veikur. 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 Svín. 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 Yfir. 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 Gelta. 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 Sonur. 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 Fullur. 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 Telja. Telja.
Telja. Telja. Krít. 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 Dóttir. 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 Standa. Standa. Veikur. Veikur. Svín. Svín. Yfir. Yfir. Gelta. Gelta. Sonur. Sonur. Fullur. Fullur. Telja. Telja. Krít. Krít. Dóttir. Dóttir. Skór. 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 Jakka. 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 Sterkur. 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 Andlit. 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 Skýjað. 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 Betur. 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 Frábært. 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 Pennaveski. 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 Gott. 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 Fiskur. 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 Skór. Skór. Jakka. Jakka. Sterkur.
Sterkur. Andlit. Andlit. Skýjað. Skýjað. Bitur. Bitur. Frábært. Frábært. Pennaveski. Pennaveski. Gott. Gott. Fiskur. Fiskur. Læsa. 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 Bæði. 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 Dyrnar. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Vilt. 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 Kennslustofunni. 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 Bjóða. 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 Hádegismatur. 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 Diskur. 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 Veður. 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 Læsa. Læsa. Bæði. Bæði. Dyrnar. Dyrnar. Horfa á. Horfa á. Vilt. Vilt. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Bjóða. Bjóða. Hádegismatur. Hádegismatur. Diskur. Diskur. Veður. Veður.
Próf. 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 Ganga. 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 Senda. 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 Björn. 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 Grípa. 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 Nomme. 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 Möir. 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 Stór. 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 Snúa. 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 Kaupa. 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 Próf. Próf. Ganga. Ganga. Senda. Senda. Björn. Björn. Grípa. Grípa. Nammi. Nammi. Möir. Möir. Stór. Stór. Snúa. Snúa. Kaupa. Kaupa. Foreldrar. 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 Gleði. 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 Nemandi. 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 Ein. Ein. Ein.
Ein. Perra. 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 Ungfrú. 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 Mynd. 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 Höggva. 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 Hlusta. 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 Lexía. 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 Foreldrar. Foreldrar. Gleði. Gleði. Nemandi. Nemandi. Ein. Ein. Perra. Perra. Ungfrú. Ungfrú. Mynd. Mynd. Höggva. Höggva. Hlusta. Hlusta. Lexía. Lexía. Ömmu. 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 Buxur. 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 Hæð. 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 Fast. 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 Ropa. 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 Stóraðir. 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 Skirtu. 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 Faðir. Faðir.
Fader. Fader. Blása. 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 Pils. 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 Ömme. Ömme. Buxur. Buxur. Hæð. Hæð. Fæst. Fæst. Hrópa. Hrópa. Stóraðir. Stóraðir. Skirtu. Skirtu. Faðir. Faðir. Blása. Blása. Pils. Pils. Svínakjöt. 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 Langt. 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 Rannsók. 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 Setja. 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 Ódýr. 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 Hugrakkur. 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 Kenna. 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 Mála. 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 Sjóða. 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 Hár. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Langt. Langt. Rannsók.
Rannsók. Setja. Setja. Ódýr. Ódýr. Hugrakkur. Hugrakkur. Kenna. Kenna. Mála. Mála. Sjóða. Sjóða. Hár. Hár. Fiðrildi. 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 Taska. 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 Fylla. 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 Sprengju. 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 Era. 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 Grat. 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 Turn. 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 Moose. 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 Fótbolta. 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 Þörf. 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 Fiðrildi. Fiðrildi. Taska. Taska. Fylla. Fylla. Sprengju. Sprengju. Era. Era. Grat. Grat. Turn. Turn. Moose. Moose. Fótbolta. Fótbolta. Þörf. Þörf.
Svangur. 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 Matur. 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 Ást. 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 Baka. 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 Hrískrjón. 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 Hestur. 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 Borga. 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 Hata. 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 Thans. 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 Svangur. Svangur. Högg. Högg. Matur. Matur. Ást. Ást. Baka. Baka. Hrískrjón. Hrískrjón. Hestur. Hestur. Borga. Borga. Hata. Hata. Þans. Þans. Grár. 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 Kýr. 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 Garður. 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 Hlátur. Hlátur. Hlátur.
Hlátur. Föt. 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 Eldhús. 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 Bíddu. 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 Gamall. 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 Flugvél. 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 Grár. Grár. Kýr. Kýr. Garður. Garður. Hlátur. Hlátur. Föt. Föt. Eldhús. Eldhús. Bíddu. Bíddu. Gamall. Gamall. Flugvél. Flugvél. Dýr. Dýr. Brauð. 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 Lækna. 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 Froskur. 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 Niður. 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 Brjóta. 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 Fjarverandi. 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 Lof. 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 Mjólk. Mjólk.
Mjólk. Mjólk. Þumalfingur. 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 Bók. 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 Brauð. Brauð. Lækna. Lækna. Froskur. Froskur. Niður. Niður. Brjóta. Brjóta. Fjarverandi. Fjarverandi. Lof. Lof. Mjólk. Mjólk. Þumalfingur. Þumalfingur. Bók. Bók. Svartur. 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 Heimsækja. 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 Drepa. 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 Falleg. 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 Takk. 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 Hníf. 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 Mark. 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 Nú. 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 Falla. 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 Kjúklingur. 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 Svartur. Svartur. Heimsækja. Heimsækja. Drepa.
Drepa. Falleg. Falleg. Takk. Takk. Hníf. Hníf. Mark. Mark. Nú. Nú. Falla. Falla. Kjúklingur. Kjúklingur. Leika. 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 Fjólublátt. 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 Elda. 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 Höfðingja. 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 Svaraðu. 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 Rakvél. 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 Brú. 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 Skrifborð. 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 Kartöflu. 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 Hvíld. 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 Leika. Leika. Fjólublátt. Fjólublátt. Elda. Elda. Höfðingja. Höfðingja. Svaraðu. Svaraðu. Rakvél. Rakvél. Brú. Brú. Skrifborð. Skrifborð. Kartöflu. Kartöflu. Hvíld. Hvíld.
Stort. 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 Välja. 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 Yfirmaður. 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 Stól. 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 Tala. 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 Lifandi. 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 Skilja. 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 Hægur. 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 Stemma. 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 Hattur. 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 Stort. Stort. Välja. Välja. Yfirmaður. Yfirmaður. Stól. Stól. Tala. Tala. Lifandi. Lifandi. Skilja. Skilja. Hægur. Hægur. Stemma. Stemma. Hattur. Hattur. Draga. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Ljótt. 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 Fíl. Fíl. Fíl.
Fíl. Stigi. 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 Ljúga. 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 Teningar. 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 Sigur. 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 Frænti. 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 Taka. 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 Draga. Draga. Fara framhjá. Fara framhjá. Ljótt. Ljótt. Fíl. Fíl. Stigi. Stigi. Ljúga. Ljúga. Teningar. Teningar. Sigur. Sigur. Frændi. Frændi. Taka. Taka. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hreinsa. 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 Verksmiðju. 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 Breyting. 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 Leyndarmál. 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 Giftast. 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 Pole. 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 Brjálaður. Brjálaður.
Brjálaður. Brjálaður. Ótti. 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 Læra. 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 Á bak við. Á bak við. Hreinsa. Hreinsa. Verksmiðju. Verksmiðju. Breyting. Breyting. Leyndarmál. Leyndarmál. Giftast. Giftast. Pólu. Pólu. Brjálaður. Brjálaður. Ótti. Ótti. Læra. Læra. Gafall. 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 Drykkur. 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 Lím. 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 Reyðufé. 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 Minnisbók. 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 Finna. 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 Pipar. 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 Manna. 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 Stöðva. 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 Blautur. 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 Gafall. Gafall. Drykkur. Drykkur. Lím.
Lím. Reyðufé. Reyðufé. Minnisbók. Minnisbók. Finna. Finna. Pipar. Pipar. Manna. Manna. Stöðva. Stöðva. Blöytur. Blöytur. Stígvél. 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 Fara. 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 Lögreglumaður. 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 Reykur. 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 Borða. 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 Sína. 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 Syngja. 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 Refur. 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 Móðir. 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 Stígvél. Stígvél. Fara. Fara. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Reykur. Reykur. Borða. Borða. Sína. Sína. Syngja. Syngja. Refur. Refur. Móðir. Móðir.
Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Rétt. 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 Steikja. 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 Lesa. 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 Fjölskylda. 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 Né. Ferðast. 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 Starf. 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 Draumur. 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 Fangelsi. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Rétt. Rétt. Steikja. Steikja. Lesa. Lesa. Fjölskylda. Fjölskylda. Né. Né. Ferðast. Ferðast. Starf. Starf. Draumur. Draumur. Fangelsi. Fangelsi.